sesuatu terjadi. Ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Mari, sope sebenaken kebaktianta, mari ras kita ertoto. Jahwe, Bapa kami si di Surga, ipuji ras isembah kami Kam, Bapa, sebab lias ras perkuah ateNdu si tetap nemani kegeluhen kami. Kam tetap si ngarak-ngarak kami i bas kerina situasi si hadapi kami. Bapa, enda kami anak-anakNdu enggo pulung i rumahNdu si badia enda. Sura-sura kami, Tuhan, gelahna kami banci rende muji gelarNdu si badia bage pe nengkehken kataNdu arah penderita kami, bage pe diangen kami. Pasu-pasu, Tuhan, i bas wari Minggu enda, i bas situasi kebaktin i rumah, bage pe bas situasi pandemi Covid si sangana gundari langa ngadi, Bapa. Mindo kal kami gelah bereken tetap semangat man kami kerina ngawani perpulungenndu, terkhusus i bas runggun kami enda, Runggun Marindal Kertapani. Gelahna min KesahNdu si Badia ngkuitken pusuh peraten kerina perpulungenndu, gelah banci ngikuti kebaktin melalui arah YouTube rekaman i bas kebaktin enda, Tuhan. Gelahna min banci tambah kiniteken kami, aminna pe menghadapi situasi yang semakin sulit, tapi banci kami menang erkiteken kami mengandalken Tuhan. Benaken kami dage kebaktin kami enda, Tuhan, pasu-pasu kerina si enggo ersikap guna banci mendukung pelayanan untuk memuliakan nama Tuhan. Sukut i bas tim ibadah, perekaman, bage pe ditugas persikapen, bage pe pendeta kami, Tuhan. Arah kataNdu si secerkenna, Kam si masu-masusa, gelahna banci antusi kami kerinana, gelah banci ngasup kami ndalankenca bas kegeluhen kami, gelah kami banci ngasup menghadapi situasi i bas kegeluhen kami. Sampati kami kerina, Tuhan, anak-anak, sebab labo lit pemeteh kami, banlah Tuhan gelarNdu saja terpuji. Kam si ngajari kami kerinana, tuhu-tuhu labo lit pemeteh kami, kami manusia si erdosa. Makana mindo kal kami, Bapa, ampunindu kami, la ngasup kami tetap ngaloken pasu-pasu si iberekenNdu man kami. Enda pertoton kami, Bapa, benaken kami kebaktin kami enda, reh kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Dage, sipuji Tuhan, simulai acara kebaktinta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 235 ayat 1 saja, ibenaken song leader ras organista. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Terem sepulung i bas kebaktinta minggu si lewat, dewasa ia 85 kalak, anak-anak KKR 14 kalak, kolekte umum 380.000, kolekte anak KKR 84.000, jumlah total kolekte i bas minggu si lewat 464.000. Ingan pulung PJJ-nta dilakoken di rumahta masing-masing. Berita diakoni, berita si sakit, sada, Nini Leni Ginting, sektor 2, irawat i rumah. Pertua, Pertua Emeritus Bapak Arnold Bukit ras Nora, irawat i rumah. Nande Suryani Ginting, sektor 1, irawat i rumah. Kelvin Pinem, sektor 1, irawat i rumah. Bapak Ruhitna Sitepu, sektor 2, irawat i rumah. Nande Sendeng Bukit, sektor 1, irawat i rumah. Nande Leni Ginting, sektor 2, irawat i rumah. Bapak Edi Tarigan, sektor 3, irawat i rumah. Andreas Ketaren, sektor 1, irawat i rumah. Nande Nona Nahampun, sektor 3, irawat i rumah. Ertoto kita gelah senina dengan turangta enda enda sehat. Berita si berulang tahun. Si berulang tahun i bas tanggal 6 Juli seh 12 Juli 2020. Maaf, ya, adi igelari kami gelarndu. Sada, Ate Malem Boru Sitepu, ulang tahun si pe-51-ken. Ridwan Perdamenta Lubis, ulang tahun pe-38-ken. Riki Tampe Tuahta Boru Pinem, Riki Tampe Tuahta Pinem, ulang tahun si 18-ken. Arnold Franky Tarigan, ulang tahun si 27-ken. Leowina Boru Sembiring, ulang tahun si 45-ken. Azaski Salvator Depari, ulang tahun pe-8-ken. Stefani Gabriela Boru Tarigan, ulang tahun pe-20-ken. Theo Misael Kaban, ulang tahun 13-ken. Runggun gereja ngataken man bandu selamat ulang tahun kelahiren. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata senina turangta Bapak Fernandin Ginting, utape Bolang Jio Ginting, i bas wari Sabtu tanggal 1 Agustus 2020 i Rumah Sakit Sembiring Deli Tua. Janah enggo ilakoken acara adat ras liturgi penguburen i bas wari Senin tanggal 3 Agustus 2020. Nehken kata pengapul ilakoken i bas wari Minggu tanggal 9 Agustus 2020 pukul 20 WIB i rumah kongsi. Jadi, reh kita. Momo kuangenta banci senen i bas momo WA-nta masing-masing. Penaruh, i bas gerejanta GBKP minggu enda igelari Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i doni enda, subuk si terida bage pe si la terida, subuk si jadi kebiaren man manusia. Enda me sada dalan man banta tole nginget maka Dibata tangkes diriNa selaku Dibata ras si sada si patut isembah. La lit Dibata si deban sekaten Ia ngenca. Marilah siaminken i bas kegeluhenta, siendesken geluhta man baNa, segelah Ia erkuasa nandangi kita. Dingen kita ipengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tuhan menang, kita menang. Haleluya. Amin. Mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 235 ndai ayat si peduaken. Tabai organis ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasana, AnakNa Jesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat doni enda, ras Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo mpulengi doni enda, keselamaten enggo iberekenNa man banta, gelah kita pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. Enggo ietehndu kata si ipeseh Dibata man kalak Israel, e me Berita Si Meriah kerna perdamen arah Jesus Kristus. Jesus Kristus e me Tuhan si erkuasa, nandangi kerina si nasa lit. Perbahanen Rasul 10 ayat 36. Ende kita sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta 372, bagin si pemena ras si peteluken. Ngerana Dibata, janah enda me kataNa, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana tah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si percemberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia, ras anak-anakna, seh ku kesusurenna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si engkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu la banci la ngukum asa kai kalak si nalahgunaken gelarKu." I bas kerina kai si enggo ibahanndu, turun kam man Dibata si sada, Dibata si erkuasa i bas kerina kegeluhen si erkesah i doni enda, o Tuhan. Sipuji Tuhan erkiteken kuasaNa alu ngendeken Kitab Ende-enden 202, bagin si pemena ras si peduaken. bas ngejapken kuasa Dibata. Dibata setia kap i bas pedah si enggo ibelaskenNa. IdapetiNa nge ndia anak-anakNa setia i bas kinitekenNa? O Tuhanku, o Dibatangku, pegantilah kami ersada ate i bas nimai penampatku, i bas kesusahen ras kebiarenku. Ngaku aku maka megati kutendarken kuasaNdu i bas geluhku. O Tuhan, alemi kal kin aku. Kinigenggенgen mabai manusia ku bas kemenangen, tapi kalak si la setia ngene kap. Erkiteken pengajum doni enda, sungguh etah, kuasa, erga diri ras kesehaten, megati kami la setia man baNdu. O Tuhan, alemi kal aku. Dibata kap si mada kuasa, la lit kuasa si ganjangen asa kuasaNa. KuasaNa maba kegeluhen dingen kejuah-juahen. Megati aku la ngasup bedaken kuasa Dibata ras kuasa si deban. Biak geluhku enggo ikuasai dosa, kuakap kesangapen, kepe lias, kuakap pasu-pasu, kepe gelah, kuakap kedamen, kepe kebenenen. Alemi kal aku, o Tuhan. Genduari seh kita i bas paksa tenang. Mari sipindo pengalemi dosa alu ende-endenta nomor 76, siendeken ayat 1 seh ayat 3. maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin si ipakena asum Ia mperkeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kenehenNa i bas ingan si merganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatNa ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda bage pe i bas paksa si reh pagin. Epesus 1 ayat 19 seh 21. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi tapas, adi kam erkemalangen man bangKu. Ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Tapi adi ilawanndu Aku, mate me kam ipan pedang," bage nina Tuhan. Jesaya 1 ayat 18 seh 20. Sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende Kitab Ende-enden 423, bagin si pemena seh si peteluken. Gundari seh kita i bas ngoge Kata Dibata si ibuat i bas 1 Samuel 16 ayat 14 seh ayat si 23-ken, bagenda Kata Tuhan. Daud i bas istana Saul. Saul enggo itadingken Kesah Tuhan, janah isuruh Tuhan kesah si jahat nakiti ia. Nina suruh-suruhenna man bana, "Ieteh kami maka kesah si jahat si isuruh Dibata sangana nakiti kam. maka, o Raja, perentahkenndulah man kami suruh-suruhenndu enda, gelah idarami kami kalak si beluh mpuit kulcapi. Adi reh kenca kesah si jahat e, banci ikuitna minter kulcapina, maka malem ka akapndu mulihken." Iperentahken Saul man bana kerina, "Darami man bangku kalak si beluh mpuit kulcapi, jenari baba ngadap man bangku." Sekalak i bas suruh-suruhenna nari ngerana nina, "Isai i Betlehem nari lit sekalak anakna si beluh kal mpuit kulcapi. Ia pe sekalak si mbisa janah mejile rupana, ngasup erperang janah seh kal beluhna ngerana, Tuhan ras ia." E maka isuruh Saul piga-piga kalak persuruhen ndahi Isai guna nehken katana nina, "Suruhlah Daud anakndu si ermakan biri-biri ndahi aku." Isuruh Isai minter Daud ndahi Saul, isuruhna pe Daud maba sada kambing nguda, sada kelede guna maba roti, ras sada guci si ibahan i bas kuling-kuling nari, dem isin alu anggur. Reh Daud ndahi Saul janah jadi me ia sekalak suruh-suruhenna. Seh kal ate Saul ngenana man bana, e maka ipilihna Daud jadi si nganting senjatana. Kenca bage itenahken Saul berita man Isai nina, "Ngena ateku Daud, e maka pelepas ia tading i jenda jadi suruh-suruhenku. Mulai jenari adi reh kenca kesah si jahat si isuruh Dibata ndahi Saul, minter ibuat Daud kulcapi jenari ikuitna. E maka lawes kesah si jahat e, ernahanna akapna, janah malem ia mulihken." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata, ertoto kita. Kataken kami bujur man baNdu, o Tuhan Dibata, iberekenNdu kesempaten man kami, lako ngendeken ende-enden puji-pujin kami, sebagai ungkapen pengataken bujur kami ku Kam, sebab Kam enggo si kelengi ras si masu-masu kegeluhen kami, seh i bas paksa si genduari kami lit i bas mejuah-juah. Jenari i bas kesempaten enda, ate kami lalo ngaloken kerna kataNdu si isehken kemahenNdu guna kami. Tuhanlah si ngerana erkelangken kemahenNdu, si peangkaken kerna kataNdu e man kami, gelah tangkas terang, jenari ngasup kami makekenca. Ngeranalah Kam, o Tuhan, enggo sikap kerina, guna ngegehken ras makeken kerna kataNdu. Sebab reh kami ertoto ku Kam, i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Senina-senina ras turang, Kata Dibata si jadi bahan perenungen khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas Injil Markus, Markus pasal 5, menaken kari i bas ayat 1 seh kari ku bas ayat 10. Injil Markus pasal 5, menaken ayat 1 seh kari ku bas ayat 10, katana bagenda. Ipepalem Jesus kalak si setanen. Seh me kalak ndai i lepar Danau Galilea, daerah kalak Gerasen. Nusurkenca Jesus i perahu nari, minter reh sekalak jelma i kuburen nari. Si reh e setanen, janah ringan i kuburen-kuburen. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras mahena alu rante besi, tapi icedakenna ras iertapina rante e. Perban seh kal gegehna, ise pe la ngasup nangkap ia. Suari ras berngi ia dalan-dalan i kuburen ras ku das uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia, janah itemtemina bana alu batu. Kenca idahna Jesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Jesus janah isembahna. Alu sora megang nderkuh ia nina, "O Jesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahenndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksa." Ikatakenna bagenda sebab enggo megati iperentahken Jesus man bana, "Setan, laweslah i bas ia nari." E maka isungkun Jesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sebab nterem kami." Alu meseksek ipindo setan-setan e man Jesus, gelah ola ia ipelawes i bas daerah e nari. Seh jenda ia sehna. Mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Amin i japa pe kam kerina ringan, bage pe terkhusus man bandu kam perpulungen GBKP Marindal Mekatani. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu enda igelari Minggu Kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen. Terlebih perlu sieteh maka kuasa kegelapen e ersura-sura gelahna manusia e banci manusia nggeluh i bas dosa atau i bas kegelapen. Em sura-sura setan iblis. Segelah manusia e nggeluh i bas dosa, hidup di dalam kegelapan, ataupun menentang sura-sura Dibata. Jenari manusia nggeluh i bas konflik. Meriah kin ukur iblis e rubah? Meriah kin ukur setan e adi manusia e, apalagi kalak Kristen, rubakti? Meriah kap. Si tawa e labo Dibata. Si ertepuk e labo malaikat Dibata. Tapi si tawa ras meriah ukurna adi kalak Kristen e rubakti, adi ikutkenna sura-sura setan. Makana situhuna kalak si nggit rubakti e, situhuna ia enggo setanen. Manusia nggeluh i bas keadaan menderita ntah pe sakit. Em sura-sura setan iblis. La kel atena manusia e ganjangen asangken ia. La kel atena maka manusia e lebih hebat jagona asangken ia. La kel atena maka manusia e lebih berkuasa daripada setan iblis. Tapi sura-sura setan iblis e, kuga maka manusia e ndai terkapar, sakit, tetemen, mabuk katawari pe, seteres katawari pe. Em sura-sura iblis, la sidah si. Makana ise kita rusur gap-gap, rawa lalap, situhuna enggo peraten iblis. Manusia si nggeluh i bas kerangapen, e sura-sura setan iblis e. Manusia e rangap. Adi enggo sieteh manusia rangap, main situ sana, situ sini. E sura-sura iblis e, sura-sura iblis. Keinginan setan iblis. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kerina si ilakoken manusia i teruh kendali setan iblis. Em sura-sura. E maka perpulungen guna naloken si kerina la banci la nggeluh i bas kiniteken man Kristus Jesus. Untuk melawan si nai kerina erbage-bage kinata si jahat, si la sisadari kita e nai, si kuasai setan iblis nai, sada nca tambahna. Hidup di dalam iman kepercayaan kepada Kristus. E kan hidup dalam iman, percaya kepada Yesus Kristus. Jenari si peduaken, la banci kita megegeh kuat si, la banci lang. Anak-anak Tuhan, orang yang percaya kepada Kristus, selalu dia mengandalkan kuasa Yesus. Kuasa Yesus menjadi kekuatan. Kuasa Yesus si iperluken. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, mari siidah lebe. Kai kin kinata si jadi i bas bahan khotbah? Markus 5 ayat 1 seh ku bas ayat 10 enda. Siidah arah Markus 1 seh 10, Markus 5 ayat 1 seh 10, nuriken Jesus pepalem kalak si setanen. Adi sioge terus i bas perikopta enda ndai, i bas Injil Markus e, maka la kalak si setanen ngenca yang disembuhkan oleh Jesus. Kalak si setanen, e maka anak Jairus si diberu, e maka kalak si ncikep jubah Yesus, uis Yesus. Adi sioge terus bas Injil Markus pasal 5. E maka senina-senina ras turang, kejadian enda, kejadian enda pe daerah pelayanan Jesus i bas paksa. Tapi lit piga-piga para ahli ngatakenca i lepar Danau Galilea, e maka sada si ngatakenca daerah Gadara, lit ka si ngatakenca i daerah na gelar kuta e Gerasa, ras lit ka si ngatakenca Gergesa. Jadi, si labo jadi perlu kal, tapi enda ia para ahli teolog, arah penemuan-penemuan, makana si enda lit telu gelar kuta e. Jadi, genduari i daerah enda lit kalak si enggo irasuki setan. I lepar Danau Galilea, ntah pe i Gadara, i Gadara enda ndai, lit kalak si enggo irasuki setan. Adi Markus ngatakenca satu orang, tetapi adi Matius ngatakenca dua kalak. Injil Lukas ngatakenca sada kalak. Markus dan Lukas sada kalak si kalak setanen, tapi Matius ngatakenca, Injil Matius ngatakenca, lit dua kalak. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, kalak si setanen enda ndai si enggo pernah iranteken, iranteken nahena, iranteken tanna, tetapi erkiteken bagi gegehna kuasa setan ndai, erkiteken bagi hebatna gegeh si lit bas ia, e maka rante besi banci retak. Tapi perpulungen si ikelengi Tuhan, ya, dia hidup di tengah-tengah masyarakat. Tetapi ia nggeluh i bas tengah-tengah masyarakat ndai. Si erbahanca masyarakat si nterem pe la nyaman. Erkiteken kai? Kalak si setan ndai enggo irasuki setan, pikirenna pe pikiren kotor. Cara rukurna pe la mehuli. E makana arah gegehna si luar biasa, si erbahanca jelma si nterem pe merasa ketakutan. Tapi i bas sada waktu kenca Tuhan Jesus seh i Gadara, lit je hal-hal si luar biasa si idah, si terjadi i bas kalak si setanen enda. Kai si idah, ya? Kai si idah si luar biasa e? Perpulungen si ikelengi Tuhan. Arah bahan kepahta enda ndai teridah Yesus mempunyai kuasa. Aminna pe Yesus langa ngerana, langa lit pe kata-kata si belaskenna, dengan kehadiran Yesus, kalak si setan ndai enggo mbiar. Iidahna kalak si setanen e saja Yesus, minter ia mbiar. Isembahna alu sora megang nina, ya. Alu sora si megang rengkuh ia. Itu ekspresi. Ntah pe en si terjadi i bas kalak si setanen ndai, kenca ia enggo jumpa ras Jesus e. Si luar biasa si terjadi i bas tengah-tengah kegeluhen. Si luar biasa si peduaken si idah i bas perikopta enda ndai, lit sada pengakuan nina. Pengakuan orang yang si setanen. E ncidahken maka Yesus e tuhu-tuhu erkuasa. Maka kai nina, "O Yesus, Anak Dibata si Meganjang," sebuah pengakuan. Orang yang kesurupan setan, ntah pe kalak si idemi setan pe, ngasup ia mengatakan, "O Yesus, Anak Dibata, Dibata si Meganjang." Cek diri kita, perpulungen si dikelingi. Tenda enggo dekah erkiniteken ninta kami, tapi pengakuan kita apakah sama dengan bagi kalak enda? Sebuah pengakuan si menyatakan, "O Yesus, Anak Dibata si Meganjang." Jenari si peduaken, si lanjutna siidah kami, kai si ilakoken kalak si setanen nai? Mindo ia segelah ola ikernepken, ola ipelawes i bas daerah enda. Berarti setan itu juga pun takut dengan iblis, takut dengan Yesus. Lenga pe ngerana Yesus, enggo ia terbirit-birit begitu. Kita enda kuat, enda si genduari si cek ngerana. Enggo sialoken pe pasu-pasu enda, sekali pe la pernah kita mehamat man Dibata. Luar biasa enggo anugerah Tuhan Yesus e man banta, tapi sekali pe kita la hormat man banta. Empat anakna ipupus, empat kalina iperidiken, empat kalina ngawanken, empat kalina ipasu-pasu, tupung jah nai ia perlu. Mehamat kap dus bagi. Tupung peridiken ku gereja, tupung ngawanken ku gereja, tupung pasu-pasu ku gereja, tupung je, lanai kam reh. Mehamat kap dus bagi. Tapi senina-senina ras turang, perpulungen si dikelengi Tuhan. Sebuah pengakuan yang dikatakan, sebuah pengakuan si ikataken kalak si setan enda, "Ola beneken aku, ola kernepken aku, ola pelawes aku bas ingan enda nai." Berarti orang yang sesetanan takut juga terhadap kuasa Yesus. Perpulungen si dikelengi Tuhan. Jadi kehadiran Yesus i Gadara tuhu-tuhu erkuasa, la terjang kalak si seluki setan ngenca, tapi lit piga-piga anak Jairus, diberu si njemak ambu-ambu jubah Jesus pe ipepalemna. Kehadiran Jesus. Perpulungen si dikelengi Tuhan, kita sebagai kawan di perpulungen, sebagai orang yang percaya kepada Tuhan, sebagai imam, kita lebih terpapar, sebagai Mamre kita, Bapa di tengah-tengah jemaat. Cek lebe, adakah kuasa Yesus hadir dalam diri kita? Sebagai hamba Tuhan, adakah kuasa Yesus pada kita? Sebagai hamba Tuhan, sebagai bapa, sebagai nande, sebagai anak, adakah kuasa Yesus yang berkuasa dalam kehidupan kita? Jangan-jangan ketika kita perlu, ketika kita butuh Yesus, kita mengingat Yesus. Tetapi ketika kita tidak butuh Yesus, kita tidak perlu kuasa Yesus. E maka tupung sulit e di ganjang nari tante datas mungkin. Langit-langit rumah e pe dongkel siapa? Jadi, cek diri kita. Perpulungen si dikelengi Tuhan. Pengakuan nandangi kuasa Kristus bagi belinna janah ganjangna asangken kuasa. Jangan kita sepelekan setiap saat kita melakukan sebuah pengakuan. Ola siakap sepele pengakuan-pengakuan yang sering kita ucapkan. Si erbahanca la erdahin ras la erkuasa. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe orang yang sisetanen, sikap penyembahan man Yesus ini labo sikap yang hormat, tapi sikap yang terdemonstrasikan ketika berhadapan dengan kuasa Yesus yang lebih besar daripada kuasana, e maka terdemonstrasikenna. Dia sembah sujud di bawah telapak kaki Yesus, di kaki Yesus. Engkai maka sembah sujud ia? Erkite-kiteken, igejapkenna ganjangen kuasa Yesus e, asalken kuasana. La sia-sia. Adi sigejapken ganjangen kuasa Yesus e, berarti la banci lang tersungkun kita, hormat kita. Adi kalak si setanen terdemonstrasikenna. Benar. Tek kita gegehen kuasa Yesus ini. Tapi la kita pernah ersembah, tersungkun man Yesus. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tapi kalak e, ya, ngayaki Yesus. Dia mengejar Yesus, si ngataken maka ia lebih rendah dan lebih mbiar man Jesus. Ayakina Yesus. Itu menyatakan bahwa ia lebih rendah daripada Yesus. Kuasa ras otoritas Yesus melampaui apa yang ada di dunia ini. Orang yang sisetanen pun mengaku Yesus itu yang berkuasa. Kita lah kita setan, tah lupa kita ngakukenca Yesus itu berkuasa. Cek diri kita, sungkun pusuhta. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, ya. I bas minggu enda igelari minggu kuasa Dibata, menang kuasa Dibata, nandangi kuasa kegelapan. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Perlu sieteh maka erbage-bage cara setan guna mengkuasai kegeluhenta. I bas jaman genduari enda perlu, ya. Perlu sitengeti maka sura-sura daging e megati manusia ndabuh ku bas kuasa setan. Keinginan daging. Kai keinginan daging si erbahanca setan iblis? Misal, gelah laris tiga-tiga, gelah laris ntah pe lancar, ipake pelaris. Labo kai pe, labo kai pe ninta. Kesah dulu. Melala kang, atau lit kang enda, ya. Kalak si mbue ertana ibahanna penjagan, banna penjaga juma, gelah ola ise pe nangko. Banna ka penjaga rumah, gelah ola ise pe si pang nangko ku rumah. Adi nai kita waktu, ise nangko jambuna, lanai banci ndarat bas jumana, keliling-keliling ia je, keliling-keliling ia je. Reh kari si mada maka banci ia ndarat, nina. Si njagai juma. Adi biang me paling si njagai juma, keluar. Suruh ndai jelma sada keluarga njagai juma sawit buta. Wah, biasa me, benar. Kerja sama dengan setan iblis. Lit ka si kerja sama ia dengan setan iblis dengan mengandalkan tahan kulit. Gelah banci tagil kalak, tustus kalak, dungkar kalak pe la kai la suin, tahan kulit. Lit kang gelah banci menter bayak atena, peliharana ka tuyul, begitu tuyul. Tuyul gundari. Pendeka senta. Hal-hal si bagenda senina-senina ras turang nai-nai nari, seh genduari, lit denga si makesa. Seh asa genduari, lit denga kalak si makesa. Adi kita membangun kerja sama ras setan-setan si bage, La gratis. Adi kerja sama kita dengan tuyul, bekerja sama kita si njagai rumah, bekerja sama dengan kita, gelah lancar laris tiga-tiganta. La gratis iban setan Islam. Semakin besar kam memindo man bana, maka semakin besar kahulna, gantina. Akhirnya sampai kepada kesah, kematian di tengah-tengah keluarga, dan sampai empat keturunan menjadi korban. Salah satu akan menjadi korban. E maka bagi senina-senina, kalak senina-senina ras turang, kalak si mindo, si kerja sama, ntah pe si mindo man hal-hal si bagenda, semua itu tidak ada yang gratis. Semakin besar ipindo, maka semakin besar tumbal yang menjadi korban. Pada umumna si orang-orang yang dari dahulu yang tidak ada pertobatan si terjadi di negara. Apalagi enda nandangi bulan purnama, meriah kal kalak si mengkorbankan tumbal. Adi menurut biologi, ya, lusa, ya, ada, atau, ya, beberapa hari lagi akan terjadi bulan purnama, penyembahan korban pada bulan purnama, ya. Nina kalak si meteh wari, jago kel e. Adi lit terkorbanken, tertumbalken sada kesah jelma, maka semakin sempurnalah ilmu yang engkau miliki pada saat bulan purnama. Tapi perlu kita ingat, semua itu tidak ada gratis. Kuasa setan iblis itu tidak ada gratis. Balik gratis. Nanti pengkeleng anakndu, ya, akan menjadi korban. Cucu Anda akan bisa menjadi korban. Atau diri Anda sendiri bisa menjadi tumbal. Em dahin iblis, setan iblis. E maka senina-senina ras turang, kalak si enggo isiluki setan, maka cara pikir, cara tindakna, cara pengeranana, ya, lanai bo pernah sempurna dalam ia. Mari kita cek diri kita. Maka ise si rusur gap-gap ndai, ya, jangan-jangan dia sudah bisa, kai gelarna, membangun kerjasama dengan setan iblis. Gitu. Ya. Jenari si terakhir, perlu sieteh maka setan pe ngakui kuasa Yesus. Mbiar man Yesus. Nembah man Yesus. Tapi kita pe selaku anak-anak Yesus tentu ngasup naluken kuasa-kuasa setan dengan mengandalkan iman kepercayaan kita bahwa kuasa Yesus lebih luar biasa. Jadi, adi kita selalu mengandalkan kuasa Yesus, setiap saat kita mengandalkan kuasa Yesus, i ja pe kita mengandalkan Yesus, di kantor, di pekerjaan, di usaha, di rumah tangga. Jikalau selalu kita mengandalkan kuasa Yesus, pasti kita akan dimenangkan. Amin. Ras kita pun. Bujur ni kami man bandu, o Tuhan Dibata. Isadari kami maka mekatep kami, terabaiken kami kiniteken kami. Oleh karena keinginan dan kemauan kami, seh maka kami mendampingkan kuasa Dibata. Gegeh kami si rusur ipebelin kami. Tapi dengan kuasa Yesus yang mampu mengalahkan kuasa-kuasa setan iblis, pasu-pasu kami. Segelahna kuasa sertai i bas geluh kami, si kuasai kami, pikiren kami, perukuren kami, cara tindak kami, pengerana kami, si teridah maka Yesus yang berkuasa. Bujur Tuhan, arah Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Mari radu ras kita siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhan, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si Undang-undang nari, si seh keriahen, ergelar si Maria, si ngenanami i bas rahan sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Ipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken bengkeke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perpulunna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia me pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia. Jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken ula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ngendesken persembahen e, i bas Lukas 12 ayat 23 seh 24 nina, "Sebab ergana geluhndu asa pangan, dingen ergana geluhndu asa uis. Nehenlah perik-perik, la merdang, la rani, la lit lumbung. Tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata. Kam dauh ergana asa perik-perik." Tupung kita ngendesken persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-enden Kiniteken. Mari ras kita ertoto i bas sapatta, ertoto kita. Enggo ipepulung kami persembahen si persembahken kami man baNdu, o Tuhan Dibata. Pasu-pasu persembahen kami enda, bagi musim ri, si mehuli, si ngena iakapNdu. Pasu-pasu gerejaNdu, gelah banci ipakeken guna dahin pelayanan i bas tengah-tengah. O Tuhan Dibata, la terligen mataNdu natap i bas kerina kegeluhen perpulungenNdu, seh i bas paksa genduari kami tetap denga beribadah i bas jabu-jabu kami. Enggo tedeh ate kami, o Tuhan, pulung ras perpulungenNdu, ngendeken ende-enden pujin alu sorak si meriah, sora si megah, ungkapen syukur kami. Bas kami rende, erkiteken virus COVID si ngiseh asal genduari, si ngganggui perdalanen perpulungen. O Tuhan, pegegehi kami, aminna pe COVID si menghambat peribadaten kami. Tapi kuasa COVID la ngasup, sebab gegehen kuasa si erkuasa ras engkuasai kami, seh makana kami tetap erbahan kebaktin, ngendeken puji-pujin i bas rumah kami. O Tuhan, sampati kami guna ngukuri ras ndalanken bagi si ngena ateNdu i bas kerina kecibal kegeluhen. TanNdu si megeluh, Tuhan, si megeluh kami. IbabaNdu kami ku bas mbalmbal si mbaru, ku bas lau si pemalerna antengen, segelah tole je igejapken kami kuasa ras perbahanenNdu si mpeteNdu. E maka cidahken kuasaNdu, Tuhan, aminna virus COVID si ngambati, tapi kami ngasup menjalani kehidupan pribadi lepas pribadi, erkiteken kuasa. O Dibata si erkuasa, tutu kami nanami senina-senina si paksana sakit terbaring, ntah pe kegeluhen kami si irawat i rumah. Mari Tuhan, Kam tetap si menyempurnaken gegeh senina, gegeh ras kesehaten senina-senina Tuhan. Terkhusus kekelengen kami, Pertua Emeritus Bapak Arnold Bukit ras Nora, orang tua kekelengen kami Nini Leni, orang tua kekelengen kami Nande Sendang, orang tua kekelengen kami Nande Siriani, kekelengen kami Bapak Edi Tarigan, kekelengen kami Naras Kemahen Tuhan, Bapa Lipnu Sendang, kekelengen kami Nande Nona Naha, kekelengen kami keluarga Ketaren Mergana, bage pe kekelengen kami Bapak Ginting Mergana i bas sektor sada nari. Cukup ndekah kekelengen kami si harus irawat i rumah guna pemulihen gegeh ras kesehaten. Mari Tuhan, cidahken kuasaNdu guna ngangkatken sakit penakit kekelengen kami. Amenca Tuhan yang mempunyai kuasa, kuasaNdu si melampaui gegeh kuasa si lit i bas doni. Alu seh kebabah ranan malem nindu, maka malem sakit penakit kekelengen kami. Janah enda me si pindo kami alu erseksek, si la erngadi-ngadi itotoken kami. Kuasa Tuhan si erdahin i bas kegeluhen kekelengen kami. Bage pe Tuhan Dibata, toto pe kami kerna keluarga Bapak Ferdinand Ginting si paksana erceda ate. Mari Tuhan, KesahNdu si Badia si kuasai pusuh ras perukurenna. Aminna pe anak-anak, kempu-kempu si lit i bas paksa erceda ate. Adi KesahNdu si Badia si masu-masusa, si ngkelengi ia, ceda ate lampas ia teratur. Jenari malem atendu i bas Kam si nggepgep kegeluhen kekelengen kami, keluarga besar Bapak Ferdinand Dasar. O Tuhan Dibata, bage pe i bas kerina rencana-rencana ndai pelayanan ke depan i bas tengah-tengah runggun kami enda, sampati ras ajari kami, Tuhan, arah pimpinen Kesah Si Badia, gelahna banci sada pengidah, sada pengenehen kami, lako ndahiken dahin pelayanan i bas tengah-tengah. Ngaku kami, Tuhan, mbue salah dosa si ibahan kami, subuk arah pengerana, perbahanen ras perukuren. Alemi kami i bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami nehken pingko-pingko kami, Tuhan. Sebab reh kami mindo ras ertoto i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Mari radu ras kita sisehken perpadanenta sekalak-sekalak man Tuhan. Tuhan tetap setia ncidahken kuasaNa man kalak si tetap sabar dingen paguh i bas kiniteken. Dahilah Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami, pegegehilah kami, kuasailah kami, gelah kuasa si deban la tek bas kegeluhen kami. Nina Dibata, "Lanai lit kuasa si ngasup ncedahi bangsangKu, subuk gana-gana ntah pe kiniburun, sabap Aku kap Tuhan si erdoda." Bagi Kam enggo njagai Israel arah kerina kuasa kegelapen, e maka genduari tek aku, maka la lit kuasa guna-guna, bage pe kiniburun si banci nangkun aku, sabap aku sikerajangen Yesus Kristus. Dibata ndilo anak-anakNa gelah sitatang-tatangen, bagi Ia enggo natang kegeluhen manusia. Erpadan kami, Tuhan, ilawan kami me kuasa si gelap, sebab tek kami, Kristus si enggo naluken kerina kuasa gelap, lit i bas diri kami. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita arah Kitab Ende-enden BBKP. ras-ras kita melasken pertoton Tuhan bagi si enggo iajari Tuhan Jesus, alu erbahan pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. Kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, gelah min kinirajanNdu, seh peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami iuba Kam ku bas percuban, tapi orami kami bas idur si jahat. Sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. KekelengenKu la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, Kupegegehi ras Kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateKu. Aku si njamin ras si nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku bas kedungen jaman. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen, khususna perpulungen GBKP Marinda Merikatani, tetap denga kita erbahan kebaktin i rumahta, Dibata si masu-masu kita. Salam sehat. Mari, ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu, Bapa si Melias, erkiteken banci erdalan alu mehuli kebaktin ibadah Minggu kami i bas wari enda. Bujur Bapa, i bas kerina kai si enggo lakuken kami, bahanlah gelah tambah pujin gelarNdu si badia, tambah keriahen ukurNdu ngaloken kerina pujian penyembahen kami. Bage pe kataNdu si enggo peseh pandita kami ras diaken kami, subuk puji-pujian ras kerinana Tuhan, gelahna ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu kerina anakNdu enda Tuhan, Kam tetap si nambah-nambahi talenta si luar biasa man bana. Ertoto kami Tuhan, dameNdu tetap si njayap kerina kegeluhen anak-anakNdu. BerekenNdu kesehatan man keluarga pandita kami, serayanNdu diaken kami, bage pe kerina tim ibadah. Mari Tuhan, Kam si masu-masu kami. Bujur Bapa, reh kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, senina ras turang. I bas wari Minggu enda enggo banci kita mengikuti kebaktin, janah i jenda kami arah pengurus diakoni runggunta, sue i bas si enggo iprogramken i bas diakoni, mereken hadiah man anak-anak si berprestasi. Aminna pe labo melala, tapi enda iarapken kami gelah nambah semangat man anak-anakta, semangat tetap belajar. Terlebih-lebih bas situasi pandemi COVID-19 gundari enda, si erbahanca la banci ku sekolah secara bebas, tapi iarapken kami gelah anak-anakta banci belajar dengan sungguh-sungguh, walaupun hanya dari rumah saja. E maka ilebuhken kami man kam anak kami si enggo melapor, i ja raportna mendapatkan ranking juara 1, 2, dan 3 tingkat SD, SMP, SMA, bage pe universitas si IP-na mencapai IP 3,40. E maka ipindo kami man anak-anak kami tetap semangat belajar di rumah. Aminna pe dalam sistem daring, iarapken supaya semua semangat belajar. Jenda ilebuh kami kari man anak-anak kami si mendapatkan ranking 1, 2, dan 3 supaya maju ke depan. Man anak kami, Mariska Purba, maju ke depan aku, kelas 6 SD, juara 1 SD Masehi. Man anak kami, Rifana Latesia Buku Sembiring, juara 2, kelas 4 SD, SD Negeri 06774. Man anak kami, Ceri Boru Lubis, juara 2, kelas 6 SD Negeri 067258. Man anak kami, Ivana Kenli Boru Sinulingga, juara 3, kelas 4 SD Metodis 11. Man anak kami, Gamelia Boru Tarigan, juara 3, kelas 2 SD Metodis 11. Man anak kami, Gloria Boru Ginting, juara 3, kelas 9 Sekolah Metodis 11. Ilanjutken kami kerna man mahasiswa si enggo melapor man kami kerna nilai si enggo ialokenna si mencapai IP 3,4, sentabi. Ilebuhken kami man anak kami, Cita Anggi Boru Tarigan, Universitas Unimed, IP 3,85. Egina Brahmana, UPN Jogja, IP 3,83. Kristia Sania Boru Pinem, Universitas Pamulang, IP 3,67. Ray Astra Brahmana, Universitas Jambi, IP 3,55. Enda kari secara mewakili man anak kami si mahasiswa. Ipindoken kami alu mehamat man pandita kami, gelahna kam nyerahkenca man anak-anakta si berprestasi.